Date 4/1/2026, Khopi Maicham program na veu te. Pathen phattheiboh ichan jal un, tunin date 4, Sunday masapen, kum 2026 a dinga Sunday masapen, Vangkhojol te a dinga Khopi Maicham chu tunin ana kimangin, Pathen lungset in ana chelha jingin ahi. Khopi Maicham a hi keiho hin gari ho, meithal ho, nei le gou, kanei sunsun ho kahin tahdoh jiuvin, ngah thei kangah uvin, houin kampanga ngah thei kangah jiuvin. Hiti hin houlhacha natong ho, Reverend, Pastor, Evangelist kiti hon eina lhandoh peh jiuvin ahi. Banga chu tuni nikho Vangkhojol ten jong tukum kum 2026 a dingin Khopi Maicham chu tujingkah pung 7 chun kana kipan un. Gari te ho jong Khojol lamtol a kangah uvin. Phalbi lai hijin engine hoilou ho chu akistart doh jou pon. Hiche ho chu in a akikoi in, themkhat tin Khojol lamtol a kahin ngah uvin, chu hi ahi. Alen aneo, keng ni, keng thum, keng li kiti ho hi kahin tahdoh uvin ahi. Jingkah adap in, nisa ahung sodoh le nisan eilet hen hon in, nisan eilet toh kitoh in kakap vangin suhsah umpon. Mipi phatah in, phatah a gavet thei in jong kakap doh jou poi, hijongle kakap kham kham hi eina vetpeh diuvin kahung tauve. Vangkhojol a dinga, keiho kho a dinga YouTuber ti daha, cameraman ti daha, amkhat nin, hiche hi kahin kap in, vet thei vet mo chu kahepoi. Hijongle hiche hi eina vetpeh diuvin, pi te ho kahin teme. Sahi gari neo, gari neo ho ahin, auto, gari, Ntorq, Activa, Bullet, Enfield te ho ahin. Tuletua gari neo a dinga ache pen hi Ntorq na, Ntorq kiti ho, Enfield kiti ho, Bullet kiti ho hi ahin. Langa gari kanei khu, Vangkhojol miten kanei u gari hi alen pen a sei dingin Tata, Tata khat le Camper khat, Eeco van hi ni ahin, Bolero pickup hi khat ahin, Bolero hi ni lang ho hi la kilou. Tata Shaktiman hi ni ahin, tractor jong ni ahin, tractor khat vang hi apotdoh jin, khat bou kahin tollut uvin, adang ho hi car kiti ho ahitai. Gari len behseh jong kanei jou pouve, kagenthei jeh uvin. Chu themthem hi kanei uvin. Kanei khamkham u hi, kum bul a pat a kum lhun gei, amaho hin kaboina ho jouseu eihin suhna vah jeh uva, gari ho jong hi Pathen koma maicham sem lou thei ahipon. Hiche a hi Khojol miten accident katoh louna diuva gari ho jong hi maicham kasempeh jiu ahi. Aneipa apu jong adam theina dinga, chingthei tah a gari tol theina dinga jong maicham kasem a kataopeh jiu ahi. Hou lamkai natong hon jong eitaopeh jiu ahi. Hiche taona ga hin kum lhung keiya gari ho hi phatthei aboh in, kache nauva jong accident katoh kahiuvin, hiche Pathen thilbol theina, Pathen ngailut kachanna jal u ahi ti chu audience ho, viewers ho het dinga kahin sei ahi. Tun houin sunga kimanchahna na ngai ute. Gamsunga gotwi ahung kan teng jongle, chuteng le gamsunga gotwi daitwi ahung lhahsam a, chuteng le gamsunga khaokhote, ganhing hon anche louhing chang le ming ho an bang gam dinga kasoldoh teng jongle, kamite hon hiche houin a hi Pakai henga taona anei ahile keiman chu jouse chu kabelhah peh ding, agamsung kaphatsah ding ahi, ati. Abana chun, tuni nikho a hiche houin a taona ahung kimang jouse chu keiman kavet jing jing a, chule kangai jing jing ding ahi. Tabang chu kum khat sung lampi hin jotna diu ahin, eiho hatna le eiho chihna imacha ibol thei pouvin, ikholhah ikalsonna ding jouseu Pathen apanna dinga kum hijat thangvah amin, Semang un pu le pate amasa ho, tunia ilah a hung jao thei talou ho, hiche khopi maicham hung kibol til laiya, eina lamkai peh u tuni kiang sunga alim, tahsa mel lim kimu thei tai jongle, John Haosapu in asei bangin, Hello, hello, hello. Houin sunga kimanchahna chu ana kingaila tan. Themkhat bou kan kap e, nunglang peh a katou le. Soi lim ho hitan, mipi detchet na katou ahi. Polanga selfie kaga kikapna, themkhat jingkah matah ahi jin. Chan hin kichai tai. Bye bye.